Here, have a med kit. Take this med kit. Patch yourself up. Here, have a med kit. Take this med kit. Patch yourself up. Take this med kit. This way, guys. Come on. Take this med kit. Here, have a med kit. Take this med kit. Take this med kit. Take this med kit. Here, patch yourself up. Here, have a med kit. Take this med kit. Take this med kit. This way, gang. This way, gang. Here, have a med kit. Take this med kit. Over here. Let's get moving. Here. Take this med kit. Take this med kit. Patch yourself up.
Take this med kit. Here, have a med kit. Take this med kit. Here, patch yourself up.